randang kacang diambil nambah bunga. Indah guna malapantun di papanjang kita sambung carita nangkoi. Bidulang malas sadulang lai pandulang lama di malakung kita ulang saulang lai sambuangan carita nangkoe. Indak dikili malah tapi kain kain tantang kapalonyo. Indah dicari malah dendang lain sambuangan carita nangkoe. Kayu yuwo malah dipantauan sinjalai di dalam tanjang anta kalantai antai indah anta kok bamban mudo-mudo kadusana lambu kawan indah dicari kana lain sambuangan malah carita nangkung oh anta kasampe anta indah nampokok kita bau saoi. Tantang di malah baletokan tantang di kayu raba mudo tantang di tinggal de ulana ngasih mae oros ni lanang ko detenei. Kita bilang wala sirosni samanya iyo wala iyo menabuna senda di kampung memacam malah musibah nantatang ngamu. Aduh hari malah suatu hari kiranya malah upiak si Rosni kandangan tuh malah naratibo sakit malam badan diri di sakit malam malah badan diri di malo badan dak kasakit sakitnya sakit kamalayan hari nan sadang tengah malam komaimbo malah kamande bapak ba itu bana kok dietong omande sarato bapak tolonglah badan diri ambo mananginya malah mari di malo indak kamanangi iya kok kama minta tolong di mbau mande indak babuni kolai pulo mande babuni tangguang rasakanlah di si Rosni kok iyo malah iko malah kini ko penyakit nala datang
Kok iyo sayang malah suami kepada bini, tentunya tahu disakit tapi kok jauh rupa iko. Konaninya malah upi Rosni meminta tolong malam hari kamano juo. Hukama ngape lema konan maratoknya homalu panjang kamande jo bapak hendak dapat minta tolong hinya nengkan duang domai hondela ya do tapi nyopa dia sawan tu ikowe marang karos dinya karuang rumah hona mande ndado hoka manolong hindak tawado sakinya badan orang namano honangka deni bawe indak lama walau katitu naninya walau piak si Rosni kiranya malah semalam tunyo pekerong malah kain panjang konyo laki kan ma pakaiannya nyo kabe kepalo yo salendang ho iyo turun dari rumah tu iyo menggapai turun dari janjang sakit di badan dak tabado satu tibu malah inyo dibawa sekutiko kiranya Rosni letibu malah di halaman wah kato mande dari yati rumah jangan kadukun kalau cari jangan ke dokter kalau japi wah iya dingin sekali ndak lo tolong Tuhan marato-rato malah Rosni di halaman itu mana kok dietong kamano badan minta tolong marase bana awak di kampung ngona anaknya rajanya
tanah taban di tanah taban nan siwantang di Bukit Putih tampe baping hijau nala taban tampe bagantangnya dah nala putih laudai sentano layauda nani kang ampang indak payah densa bantu iko ado yuota pe bagang antong ado yuonang kamano long kini koa nanta jadi mande jobang ngapa na bantu iko udai patawadaryanya rantiang talang panjang jalannya siwiya ande kandengi audai honde yuk kamaleda kamangapei kamangapei sakit coy koda kaden tangguang udai hari malam malasa malam tu letak kaji orang rundo malam kiranya ada orang rundo malam nyedang awana diurang melaelo-elo siako nama nangi antajin setan tengah malam mantagu bili nama nangi kiranya dangawana elo-elo bajalan urang rundo malah sakutiko nyodanga suara sadang manangangi baranam rundo malam itu nyeturi malah lambe-lambe indah lamu sawakat itu tekayi urang rundo malam kiroros ni manangi malam tenei ni malam manangi malam iya nyecali mana dake iya bini bunasar kiranya sakit malam sakitnya bantu kamalai nyeturi malah di pare mantu satu nyeturi di pare mantunya dake mana elo-elo unyang awak koma sedang manangi baitu kato setengah indah
Ndak lamo sawakat itu ionya cali elok-elok kawan bunasar kiranya rundo malam ibu bantunya mencali upi Rosni. Ndak ada orang menolong do dirang na lain tapas orang rundo menghalam nama nolong di itulah Rosni kata kawan tu ko iyo ciko penyakit iyo Rosni dibawa ke rumah sakit itu warna sekutiko nyecari oto malam tu dirang rundo tu iyo kawan dari sinyo koma Abu Nasr oh sakit malam sarupo itu layo dape oto nyecari sarato malah yo supirnya nyoba ke rumah sakit Padang Panjang kira hari semalam itu de untang teka dialah jam 3 rakok ke siang tiba di rumah sakit satu tiba malah di rumah sakit iya kini kalau dietong nyeturunkan Rosni lambe-lambe nak lamu sawah kata itu nyobari tahu ke dokter sekutiko ada orang sakit malam kamalayan busana kami koma katoinyo indak lamu kadibilangkan lama suinyo di rumah sakit baitu banasa malam tu de untang teka dialang pareman tinggal di luar indak lama sawah katu itu baniat pareman ke anaknya selamat dah anak lahir upi Rosni selamat lahir dah anak iyo itu ang anak doakan awan tenei indak lamo kadibilangkan hari ampie kabadarok subuh baatan 2 hari ke subuh hari ampie badarok siang bakukuk bunyinya ayam bapico bunyinya murai kawarela unian sampai pagi baitu anak kadietongkan sudah subuh sama kati itu tentu ampie hari ke siang keluar dokter sekutiko memberi tahu kanan banyak tu odu sana darinya upi Rosni iya ado barito nanyo bari tahu layelo baritonyo anak lalang air kok kasih yang tenei anaknya lahir kek kasih yang dak lamu sawakat itu bertanya pareman tadi ko iyo lahir anak si Rosni tu orangnya pak dokter katanya lahir selamat anak tu lahir orangnya malah kini kok dietong mapadusi anaknya lahir tenei tapi mana di tanggal itu tanggal 7 balik Agus anaknya lahir malah pagi itu baitu mana dibilang lasana ngati pareman tadi bakato dokter po itu anak lain namanya adosia namanya anak kandung de inyo anak padusi bak nama upi si Gusneli lainnya malah di bulan Agus baitu bana kalau dietong lasana ngati pareman banyak selamat Rosni malayan tenei hari siang tu malah dietongkan kiranya tapi di bulan Agus ada hadiah dari dokter kain panjang lapik 10 alai susu untuk anak tu ada 10
Baitu mana katanya biaya masaki ndak membayar tuene. Tapi pareman kolunya lebana serupa itu kiranya tarang hari kok dibilang para misi dulunya pulang setengah malah kini kong rencana kawan tu pulang mencari biaya untuk Rosni. Indak lamu wala sawakat itu Rosni tinggal di rumah sakit naninya rombongan nabaranam tentu pulang cari biaya itu mana badaninya tuene. Sampai hari lamunya mencari biaya rumah sakit malah pareman tu ada pulau pai malah menyabi sawah orang nyoborong saja pai menyabi ada setengah namanya karambi ada pulau pai ketampik lain memorong menabe ladang orang deinyo lai bagian mencari piti ampe hari pitinya cari madape untuk biaya rumah sakit detene. Piti dapat tentu painya ke rumah sakit jotonya ke rumah sakit baik itu mana kok dibilang hari tapi tangari barang ke rumah sakit jo supir oto ko jalannya kalau oto kawa jalan menuju jale rumah sakit baik itu kak dibilang indak lamu lambe di jalan oto balari kancang yu indak lamu lambe di jalan kadang-kadang lari 80 ada juga 90 labu kadang kelo bakelo labu ketek siku basiku udah ngameku timba jalan indak di jalan di palamu nambah buka kasih nangka datang namandan tiang karekel jagong menuju jale la rumah sakit kain cawu panjang 9 laput tajelonya di burando dari jauh lambe di jalan sampai ketibo nan ditujunya ba itu banalan nan dibilang hampir ketibo nan ditujunya ba abananya tu kini lah tibo di rumah sakit tetaga oto di halaman kontak dicabi masih mati tari lainnya malah pare mantu tinggal oto di halaman iyo naninyo koma kok dibilang de inyo malah kini kok dietong naninyo pare man tadi nyetanyoan malah ka doktor alas salasai kasadonyo apulo kata doktor tadi danga dipamili upiak si Rosni kini kanyale bulan Agus lainnya malah upiak Rosni anaknya lainnya malah ancak bantuannya parusi anak tu kini bak namo upiak si Gusneli hadiah do di kami kain panjang 10 alai
biaya masaki indak membayi cuma nani bayi cuma iyo ubek sajonyo kato apa tu pak doktor mamilang kepare mantu indak lamo sawakat itu kok jale wana rupo itu tentulah sanang badan diri kini kami kopak katanya yo membawa Rosni pulang ke rumah. Kalau itu malah katorotor, kalau piladang kapabelo katukorana malah dalam rimbu. Kalau itu nangka elok kami kolama padia pulo. Dibawa pulang leo pihak si Rosni sarato jo anaknya tenei. Indak lamu sawakat itu bungkusan pakaian naik ateoto si Rosni pula naik pulau anaknya nyoba oyuwo barangke dari rumah sakit menuju malah ke rumah mandi. Indak lamu sawakat itu to jalan kadi bilangkan bakato kawan laki inyo danga diuni sabananyo. Ambo ibu mencari uni, ambo ibu mana malah mencari uni coiko pado pai yu ke rumah mandi. Rancak ketampe ambo sajo le uni tinggal, itu mana kato pare mantu dek mandanga serupo itu bakato inyo si Rosni buek kini ko biala ke rumah mandi ambo. Mendanga sarupo itu ko iyo bisa juo malah rupo itu ko ndak cocok besok di Rosni di rumah mandi ke rumah kami bisa saja deinyo kare hati ke rumah mandi tak pasuk diantan ke rumah mandi inyo tenei. Capek oto balari tibo di rumah mandi si Rosni seto tibo inyo di sinan tetaga oto di halaman diturunkan malah upiak si Rosni sarato malah jo anaknya pakaian bungkusan turunkan juga naik langsung ke rumah mandi. Tekajui mandi jo bapak mencalinya apulo kato bapak jo mandi yo santiang Rosni baladang jaguang laba cengkang jaguang si Rosni itu cume mandi jo bapak tenei. Gadang wana cube mande baitu bana di mande nyo mandang kato rupo itu na Rosni ndak nyodangan do kato mande nyetari ketampe ketampeknya anaknya lataan malah ditampek tidur itu bana sekutiko pare mantu latari pulang ke rumah sorang-sorang tentu Rosni di rumah mandi. Oba itu bana kok dibilang ndak lama kadietongkan nani nyopiek si Rosni tentu di rumah mandi kandang. Oh biari babilang hari ya biari babilang pakan nabi pakan babilang bulan. Oh abi bulan bertambah yu apa le pangana opiek si Rosni kok le makan badan dirinya tentu anak tagok puluh. Olah bau mu anak malah 3 bulan kiranya mandi laba macam-macam pulo tuan.
Bakato mande setio hari kini wa itulah sirosni dolu kan iyo malado mangece iyo ado namanya bi kola lai anak tentu tepat janji anak lai malah sarupo iko labau mulu anak 3 bulan lampi le ampe bulan kini wa itulah sirosni care lale yo buyang Abu Nasr ayu tule nang kadina nanti orang nan jauh indak kepulang dona Mandanga malah kato itu kini wa itulah dimande ambo joliau malah Abu Nasr bajanji dulu jawab tantangan indak kecare lai batin oba itu bana kato inyo bertambah berang mande jawab pak kurang aja bana kato inyo indak malu di badan diri kau indak tahu malah perasaan kami layale laki nak di rumah lampi 7 bulan dah ada berkabar barito kini koi tuju nanti baca minta alik saja le kamu saji cari laja buyang Abu Nasr naik macam-macam malah dari mande tu iyo ndak lama kadibilangkan ko indak namu cari lajo Abu Nasr ko indak namu berpisah jo badannya ndak paralu tinggal do lihat di rumah ndak bisa le tinggal di rumah gadangku baik itu bana kato mande itu malah di bapaknya mande lah berang-berang tapi alai kadiwacu naninyo malah kini ko mau pirosni iyo marasainya mae dindekan ruang tuan hari sarang di mande rupo itu ba itu bana nang kadibilang kiro anak laba umur ampe bulan laba macam-macam tak jadi iyo nyo sarang di mande kandang ibu malah di rumah tu kini ba itu lau pirosni care lale jo Abu Nasr ko indak care malah jo Abu Nasr ndak boleh mau ni rumah nangko barangke lah dari siko ba itu bana kato mande sampai bo malah di hati rumah tu pada subhana mande bapak tuan nampak mana suami dapat na bangsa dapat mana orang musik labak kato inyo saja mande bapak baitu mana upi sirosni kini ko nanta jadi kodek liau dulu na mencarian jodoh ya mae dek bapak dulu mencarian malah untuk suami ambo kini ko nanta jadi macam-macam dari bapak Koba macam-macam yo naik dari mak gae iko contohnya dinar bangsa yo naik manguretang mande mana dari ruang tangan dak lama sawai katu itu barangke dapi dari siko pindahlah dari rumah ko itu kata mande tu laebo bantuannya di hati rumah tu paki-paki orang hati rumah iyo bermacam katanya mande kandang kaninya piak siros ni nyodukwang anak yo kain panjang iyo latibo iyo di burando iyo keturun le di rumah tu namande mengaja malah dari ruang tangannya kaja tarik ke burando iyo tagapai marosni turun di janjang malang dak dapet kaditula otak sentak kain panukwang di mande tu tajatu anak di janjang rumahnya mae
manangi nyemai Rosni jo anak kandung Howara sobana homaga na Dape coy ko mana honan tayadi hone wada subhana hawande lagai Hona manangi Rosni jo anaknya iyo dibawa janja rumah indak tabado ibu hati ho anak diimbau ndak babuni kamano badan ho kami minta tolong Nawaratoknya malulung panjang warasowananya omande gangae hana kanduenge honde setan wadona aya di rumah balun marase dona honde nak kanduenge Amarato wanaya janaya orang dirantau mana bila kapulang ande ayana enak kanduenge honde lawannya orang mencari balik pagar di balik pagar orang tu takwi kamanolong de anai kiranya malau piak si Rosni anaknya dukung lambe anak dak ada wabuni lai antai duit tu anta mati nyetari malah kapagati borake watang pisang di sini ninya mau je duduk je anaknya maratok je nak kandang otuene Larabana batawata banyo timpo sentano ado aya di kampung balun jadi dona
sarupo laiko anak kandunge sadang menangi rupo itu lalu rombongan kawan iyo kawan dari ibunya kok masih bu Nasar orang rundul malam dahulu lalu di sini nampak Rosni sedang cuitu lebih waranti mencaliknya inyo lana manolong otu enegi Bakato rombongan tiboko malah kawan darinya ayah anaknya rombong rundo malam juga nanti tibo satu tibo inyo di sinan dia ni anak uni mode iko dia Rosni anak serupo iko ndak do babu ni Rosni nama tanya inyo ibu mencari anak inyo menangi yu mencari anak lai diambil lo malah diparemantu ndak babu ni anaknya dukang detwenei Bakato pareman banyak tu samo badoa badan kita kok sakit nang KDUB dibawa ke rumah sakit nyecai oto di pareman tu dapet lah oto yo supirnya nyobawa ke rumah sakit pai baru be anak roh Rosni detenei Jotonya bawa malah ke rumah sakit masa hari itu dek pandai kawan menolong tiba saja malah di rumah sakit diturunkan anak tuyul Pik Rosninya pareso ke dokter Sakuti kau Bakato dokter malah Sakuti koyo ndak ada penyakit lain ko tekaji sedang jatuh apa itu mana katanya satu disawi rupa itu menangi nang ketek sedang di rumah sakit tenei menangi anak tu sadang caitu dia giube di dokter alanya bayi di paremantu keluar dari rumah sakit langsung naik ke oto langsungnya naik ke oto Sakutiko lai duit masih noto tuyo pareman nama bau baitu bana kok dibilang lah keluar dari rumah sakit lah tiba di jalan gadang Latibo malah di jalan kadang lah jalan oto malah kancang yu ndak lama ka dibilangkan labu kadang kelok bakelok labu ketek siku basiku sambil jalan malah kini kok dietong kini ba itulah diuni kalau ciko mande ke jamnya kok citu bapaknya ke jam deke uni rancak ke rumah mande kami sajo
Ko balamo-lamo ni rupo itu bedo nang ketek tanianyo rancak karung huma mande ngamboni layo pulo kato si Rosni nyuturi kato pare mantunyo bau karuma mandenyo ndak lamo to dibalari dan kadang lari ne 80 kadang-kadang 90 labu kadang kelo bakelo labu ketek siku basiku pudiang ame kutimba jalan nindak di jalan di palamo nambah bungka kasih kadatang naman danteng karekel jagong ngalah masak padirang ganteng pupiknya tinggal di balakang masih nidwi roda bageleng kabui bakajala di balakang ba itu wana kok dibilang indah di jalan lah di palamo lah de untang teka dia lah kain cawu panjang 9 laput tajelo di burando dari jauh lambe di jalan nanti 7 lampe tiba-tiba di rumah kawaninya di satu tiba di rumah kawaninya lasana ngati si Rosni turun lainnya dari oto satu turun dari oto lah tiba di rumah mande kawan tu nyobari tahu malah deke mande tu oh mande kato kawannya aiko bini bunasar ma mande katoinyo lama rasai koma di mintu lama rasai koma di mandenyo mangkok kami bangao iliau kasih koma dek mande tu ba itu pulo lia urang paibo pulo lia urang pangasih pulo mencari urang sensaro malai lia tolong malah di mande tu di sekolah Rosni malah yo ambo iyo itu kata mande tu lah sanang serasunya upi Rosni tenei de ontang teka dia lah abiari babilang hari lewat seminggu di rumah kawan tentu gak lahir raso-rasonya kini ba itulah katoinya upi Rosni kalau disiko tentu kamakan yuhu kok lebih sambo bau sao biambo cubolo bau sao kalau ba itu katanya si Rosni adalah ladang di belakang rumah ladang kacang tu mah di belakang ba itu kata mande itu ada pondok di belakang iya pondok malah ladang kacang kok lenamu Rosni di sinan kok le bisa Rosni baladang ba itu bana kata liau nah Rosni lakanamu sayo de untung teka dia lah ko indah gadang rumah din tunggu ko indah gadang pondok ketampe ladang nyopa gadang di pare mantu agak rombongan bakar ayo para yo pongondok di bisa nyoba rasian tenei ndak lama malau kapitu naninya malau pi Rosni dang-adang di rumah mande dang-adang di pondok itu nyucu bolo baladang kacang padi ada pulo baladang sayur malah di sinan kok malam Rosni di pondok tu nyunyian di pare mantu sabalik pondok palantanya buek di rombongan ba itu anak kok dietang presiden di Bangka Ulu balai kapatan ngalawi
O tinggal Rosni sadang di kampung rupa itu naninya bunasar kita sabwi di Bunasar malah Josi Abu Bakar nangka disabwi ado hari suatu hari bakar kalau dibilang maaf pangana si Abu Bakar inyo kan iyo mamotong di Tompino daerah dusun di Jambi baitu mana kok dibilang oh ado hari suatu hari barangke inyo dari dusun malah di Jambi tu dari Tompino malah yoto Josi Ramli baitu mana malah kok dibilang nyecari malah bunasar ke kota Jambi ndak lama ke dietongkan de untang teka dialang baile mudia mencari bunasar di kota Jambi ndak lama sawah katu itu sasek nyara ke salatan kiro nampak orang sadang di kantor menyapu-nyapu di halaman turun sekali malainya kini Bu Bakar malah jorang li iyo dari oto itu nyeturi malah si Bu Nasr satu nyeturi si Bu Nasr maimbau malah Bu Bakar di balik pagar satu nyimbau malah Bu Nasr oh Bu Nasr kasih kola sebentar itu mana kata Abu Bakar satu nyimbau rupa itu nyeturi malah di Bu Nasr akabada katanya asabo ambo kabacari dangakan bana lah Bu Nasr mangkok mau cari Bu Nasr kasiko ambo ado piti sakete kawa kirim ka pulang kampung buek kan sure malah ambo kawa kirim piti kok itu malah kato udah bakato si Abu Nasr masuk lah dulu ke kantor koda kata inyo nyoba salam pulo yo apa nani kantor ko Basweko malah kakaknya iyo kan iyo dari Tompino memotong para malah karayonya kini ko buni kabanyo lah baru bapulo lah jadi sodang agar ninyo di Jambi itu tuenei kok dulu memang memotong para deleado inyo bapiti mama jadi saudagar di kota Jambi nan itu malah Abu Bakar iya kama ngirim piti pulang kampung nyobuekan sure di Bu Nasr abuni si sure nyodik kandang di korong kampung iko pekirim dari Jambi kan iyo dari Abu Bakar nanambo ba alo da kato Bu Nasr ambo sadang sawi bulan kok kini tentu ya payalo kok kama ngirim kok itu kato Bu Nasr biar ambo bantu kiriman piti ambo mengirim piti 700.000 kini kok Bu Nasr mau kirimkan pulau sebanyak 350.000 nyobuwe sure rupa itu nyokirimkan ke Padang Panjang hari 1 sure nyobuwe tentu 3 hari kok tiba di daerah Padang Panjang baitu mana malah sakutiko kiranya 3 hari sudah itu sure itu tiba di Padang Panjang alamatnya Upiak si Rosni yo di daerah Kubu Karambir si Rosna pun itu pulau iyo tibo batapek mana malah 3 hari sudah itu tibo sore di Padang Panjang nyuantan malah di Pak Pos sawah katu itu jam 10 sore tudang hatang di ndak ada Rosni manarimo ndak ada Rosna nama ambil sure iyo mintuo dari Bu Nasr 100 malah Abu Bakar mintuo darinya nyarikan malah di Pak Pos tadi iko ku alamat Upiak Rosni atau alamat si Rosna iyo tu Pak kato mintuo tu nyo ambil malah di mintuonyo
Nyocalik sure dimintu kira bapiti sakutiko isi di dalam lalio kaluan tinggal sure lah di kandungan ayo amploknya detenei nyobari tahu malah kau orang mailamu sawakat itu nyopasankan nupiak si Rosni nyuruh datang ke rumah mangande olah datang Rosni ke rumah mandenya kiranya tiba di rumah mande lah duduk malah di janjang gak laki lah Rosni kamari ko kabayo barito na latibo Latibo Rosni malah di sini Niko barito datang dari rantau iyo sure datang dari suami baitu mana kok dietong lanyo baco malah di si Rosni odik kandung ngopiak si Rosni tananglah di korong kampung mungkin bojapui adik ke kampung kalau ndak itu malah kadi sawi tapi kok ndak tanang adik di kampung naik oto malah Jambi Jaya turui lah ke daerah kota Jambi itu piti di dalam amplopnya sure 350 apa itu katanya Abu Nasal nanisi sure nanyo baco satunya baco rupa itu dicalik sure ndak ada piti lah nyo ambil tuan di mandenya di Cilako mana mandek anaknya layale berkirim suaminya dari rantau dapet isi sure piti lawan biak cuma sure sajonan ado manangi upiak si Rosni oba acu iko dai nanta jadi laita sure piti di dalam malah sure nangko tapi ndak ado piti batamu ala salasai madai di mandi kandang tuan lalari saja nyoleh dari sini ndak ada nyodangan doleh kato dimin mandenya ndak ada nyocalik le kate rumah tarinya langsung ke pondok ladang manangi yo anaknya tuan manangi Rosni yo anaknya sambil jalan manangi yo pada sobangan anak kandung oh mande lagai detenei darenya naik ayamato nambah mani apu titalinya nambah intan apu tipangarang ayam toda rewada ngare anak badukong sambil bajalan cuy nasinya nak awak dengki ini anak kandung indak
indak tabang ado lulu pangadi nampak rananya simpang tiga indak tabadoyona ibu hati coy konang ngasih badan ki itu nyamai